Simply allow your experience to be as it is, without any attempt to manipulate it in any way. Simplemente deja que tu experiencia sea exactamente como es, sin intentar manipularla de ninguna manera. Be sure to include the full spectrum of your experience. Asegúrate de que incluyes el espectro completo de tu experiencia. Thoughts, images, feelings, sensations, perceptions. Pensamientos, imágenes, sentimientos, sensaciones y percepciones. Notice that all experience is accompanied by the fact of knowing, being aware, or awareness itself. Nota que toda experiencia es acompañada por el conocer, ser consciente o la conciencia misma. As such, knowing, being aware, or awareness itself is the ever-present background of all changing experience. De este modo, ser consciente, la conciencia, son el trasfondo de toda experiencia. What we are aware of always changes. Aquello de lo que somos conscientes siempre cambia. The fact of being aware or awareness itself never changes. El hecho de ser conscientes o la conciencia misma nunca cambian. Whatever it is that is knowing or being aware of our current experience, Sea lo que sea que conoce, es consciente de nuestra experiencia actual, is in exactly the same condition as whatever it was that was aware of our experience this morning or yesterday or last year or 10 years ago. está exactamente en la misma condición en la que estaba cuando era consciente esta mañana o hace 10 años o hace un rato. The common name for knowing, being aware, or awareness itself is I. Un nombre común para conocer, ser consciente o la conciencia misma es yo. I know my thoughts. Yo conozco mis pensamientos. I am aware of my feelings. Yo soy consciente de mis sentimientos. I perceive the world. Yo percibo el mundo.
In other words, when I suggest be aware of the experience of being aware in the background of all experience. En otras palabras, cuando sugiero que seas consciente de ser consciente en el trasfondo de la experiencia, What I really mean is be aware of yourself. lo que realmente quiero decir es que seas consciente de ti mismo, de tu ser, de tu yo. Remember yourself. Recuérdate a ti mismo, recuerda tu ser. Most people's attention is so exclusively focused on the objective content of experience. La atención de la mayor parte de las personas está tan centrada exclusivamente en la experiencia objetiva, Thoughts, images, feelings, sensations, perceptions. pensamientos, imágenes, sentimientos, sensaciones, percepciones, That they ignore or overlook or forget the presence of their self. que ignoran o pasan por alto o se olvidan la presencia de su ser. When I say most people ignore or forget their self or the experience of being aware, Cuando digo que la mayor parte de las personas olvidan o ignoran su ser, I don't mean to imply that we are one thing and the experience of being aware is another thing. no quiero decir o implicar que yo soy una cosa y la experiencia de ser consciente es otra. We are the fact of knowing, of Somos, being aware. We are awareness itself. somos el hecho de conocer, el hecho de ser conscientes, somos la conciencia misma. So when I say we ignore or overlook the presence of awareness, Y cuando digo que ignoramos o pasamos por alto la presencia de la conciencia, what I really mean is that we, awareness, lose ourselves in experience. lo que quiero decir es que yo, conciencia, me pierdo en la experiencia And as a result, forget or overlook ourself. y el resultado es que me olvido o paso por alto mi ser. Just as an actor playing a part in a play might become so involved in the drama of the play that he forgets himself. Del mismo modo que un actor haciendo de un personaje en el teatro se puede olvidar de sí mismo y creer que es ese personaje. It is we, awareness, who seem to lose ourselves in the content of experience. Somos nosotros, conciencia, que parece que nos perdemos en el contenido de la experiencia And as a result have to make the return journey to ourself. y como consecuencia tenemos que hacer el viaje de vuelta hacia nosotros mismos, hacia nuestro ser. This return journey to ourself is the essence of meditation or prayer.
Este viaje de vuelta a nuestro ser es la esencia de la meditación o la oración. So the first step in the spiritual process is to extricate ourselves from everything that we are aware of. El primer paso en el camino espiritual es separarnos de todo lo que somos conscientes, de todo aquello de lo que somos conscientes. And to come back to the simple fact of being aware or awareness itself. Y retornar al simple hecho de ser conscientes o la conciencia misma. Our essential self or being is not qualified by or limited to anything that we are aware of. Nuestro ser esencial o nuestro yo esencial no es cualificado ni limitado por nada de lo que somos conscientes. In other words, our essential self or being doesn't share the limits or the destiny of our thoughts, images, feelings, sensations, etc. En otras palabras, nuestro ser esencial o nuestro yo esencial no comparte los límites de nuestros pensamientos, sentimientos, sensaciones, percepciones, etc. Our essential self is, as such, unqualified, unconditioned, unlimited. Nuestro ser esencial es incualificable, ilimitado. Please understand that when I speak of this unlimited, ever-present, unqualified self or being, Por favor, entended que cuando hablo de este ser ilimitado, incualificable y siempre presente, I'm not speaking of some extraordinary, enlightened self. no estoy hablando de un ser extraordinario e iluminado, A self that we might become if we practice hard enough or meditate long enough. un ser o un yo que podamos llegar a ser si practicamos o meditamos lo suficiente. I'm not speaking of a special kind of enlightened self that only people like the Buddha and Meister Eckhart and Ramana Maharshi had knowledge of. No estoy hablando de un ser especial o extraordinario como Buda o Meister Eckhart pudieran ser. I'm just speaking of the simple, ordinary, intimate, familiar self that each of us now is. Estoy hablando simplemente del yo, el ser simple, íntimo, cercano, que yo ya soy. Cada uno de nosotros somos ya. Before that self is colored or qualified by experience. Antes de que ese ser sea coloreado o cualificado por la experiencia.
what is referred to as enlightenment or awakening in the spiritual traditions. Lo que se llama iluminación o despertar en las tradiciones espirituales has nothing to do with the development of a new or extraordinary or spiritual self. no tiene nada que ver con el desarrollo de un ser nuevo, especial o extraordinario. These terms simply refer to the recognition of our own being as it is now. Estos términos simplemente hacen referencia al reconocimiento de nuestro propio ser tal y como es ahora. Its recognition of itself. Su reconocimiento de sí mismo. After it has been divested of all the limitations that it seems to acquire from experience. Una vez se le han quitado todas las limitaciones que aparentemente ha adquirido con la experiencia. In fact, there is no such thing as an enlightened self or an enlightened being. De hecho, no existe tal cosa como un ser iluminado. There is just the light of the self, the light of awareness. Solamente hay la luz del ser, la luz de la conciencia. It is this light of awareness that loses itself in experience. Es la luz de la conciencia la que se pierde a sí misma en la experiencia And as a result, seems to become endarkened by it. y como consecuencia parece ser oscurecida por ella. This mixture of awareness plus the limitations of experience produces what we call the ego or the finite mind or the separate self. La suma de la conciencia y las limitaciones de la experiencia es lo que llamamos el ego o el ser separado o el ser finito, el yo finito. But this separate self is not really an independently existing separate self. Pero el yo separado no es un yo separado que existe independientemente y es It finito. is simply the light of awareness that has been qualified and as a result seemingly limited by experience. Es simplemente la luz de la conciencia que ha sido cualificada y como consecuencia aparentemente oscurecido por la experiencia. To illustrate this, imagine an actor called John Smith who plays the part of King Lear. Para ilustrar esto, imaginad un actor que se llama John Smith que hace el personaje del King Lear, el Rey Lear. King Lear is simply a set of clothes and a series of thoughts and feelings. El Rey Lear es simplemente una serie de pensamientos y sentimientos. It is John Smith that freely assumes the character of King Lear. Y es John Smith el que se transforma libremente en el Rey Lear, asume el personaje del Rey Lear libremente, Without actually ceasing to be himself, sin dejar de ser él mismo, without actually becoming a real person called King Lear. sin convertirse en una persona real que sea el Rey Lear. It is only if John Smith loses himself
in the character of King Lear. Solo si John Smith se pierde a sí mismo en el personaje del Rey Lear. But King Lear now believes and feels, I am a separate, independently existing person. Solo entonces el Rey Lear pensará y sentirá que es un ser independiente y separado. But the person in King Lear, the self of King Lear, is only the self of John Smith. Pero la persona, el ser del Rey Lear, es simplemente John Smith, albeit with a series of limitations attached to it. con una serie de limitaciones añadidas. So the self in each of us is the self of infinite awareness. El ser, el yo en cada uno de nosotros es el ser de la conciencia infinita. The only self or being there is. El único ser que existe. Intimate, impersonal, self-aware being. Un ser íntimo, impersonal y consciente de sí mismo. What does King Lear have to do to recognize his true nature of John Smith? ¿Qué tiene que hacer el Rey Lear para reconocer su verdadera naturaleza como John Smith? He simply has to discard everything that is not essential to him. Simplemente tiene que dejar de lado todo lo que no es esencial a sí mismo. His thoughts, images, feelings, memories, activities, relationships. Sus pensamientos, imágenes, sentimientos, recuerdos, actividades, relaciones. And when everything that can be removed from King Lear is removed from him, Y cuando se ha despojado de todo lo que puede ser despojado del Rey Lear, John Smith simply stands revealed. simplemente se revela John Smith. It's exactly the same with us. Y es exactamente lo mismo con nosotros. When everything that can be removed from us is removed from us, Cuando se quita o se despoja todo aquello de lo que podemos ser despojados, our true nature shines by itself. nuestra verdadera naturaleza brilla por sí misma. And just as John Smith starts to suffer as soon as he loses himself in the character of King Lear, Y del mismo modo que John Smith empieza a sufrir cuando se pierde a sí mismo en el personaje del Rey Lear, and his suffering comes to an end as soon as he remembers or recognizes who he truly is. y su sufrimiento termina en el momento en que reconoce quién es realmente, Likewise, our suffering begins as soon as we lose ourselves in the content of experience. del mismo modo nuestro sufrimiento comienza cuando nos perdemos en el contenido de la experiencia. And our suffering comes to an end as soon as we remember or recognize the nature of who we truly are. Y del mismo modo nuestro sufrimiento termina cuando reconocemos quiénes somos realmente y nuestra verdadera naturaleza. It is for this reason that in the Vedantic tradition, the recognition of our true nature is said to be the source of the lasting peace and happiness for which all people long above all else. Por eso se dice en la tradición vedántica que el reconocimiento de nuestra verdadera naturaleza es la fuente de la felicidad y la plenitud que todos anhelamos por encima de todo.